Стрит-арт, е тепӗр майлӑ каласан, урамри искусство ӑсталӑхӗ кунран-кун вӑй илсе пырать. Паян хулара ҫеҫ мар, районсенче те нумай хутлӑ ҫуртсем е хӳмесем ҫинче час-часах ӳкерчӗксем курма пулать. Ҫапла тӗп хулари вулавӑшсене те ҫӗнӗ сӑн кӗртме тӗллев лартнӑ. Мӗнле улшӑнусем кӗтеҫҫӗ республикӑри сумлӑ библиотекӑсене, кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Аркадий Гайдар, Владимир Маяковский, Михаил Шумилов, Валентина Чаплина. Шупашкарта вырнаҫнӑ чылай вулавӑш паян паллӑ ҫынсен ячӗсемпе хисепленсе тӑрать. Шӑпах вӗсен сӑнӗсене малашне вулавӑш ҫурчӗсем ҫинче курма пулӗ. Библиотека имени Маяковского. Ку вулавӑш тӗслӗхрен Маяковский ячӗпе хисепленсе тӑрать. Кун пирки чылайӑшӗ пӗлмест те, мӗншӗн тесен вулавӑшсене халӗ сайра ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та унӑн сӑнне те эпир вулавӑш ҫине вырнаҫтарас терӗмӗр. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсем проекта 10 ытла эскиз тӑратнӑ. Вӗсенчен чи ӑнӑҫлисене суйласа илнӗ. Ҫапла хула администрацийӗпе килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн Маяковскипе тата Гайдар ячӗпе хисепленсе тӑракан вулавӑшсене илемлетнӗ. Пирӗн библиотека ҫакӑн пек чаплӑ проекта лекнӗшӗн эпир пурте коллектив та, пирӗн библиотекӑра вулакансем те питӗ чӗререн савӑнатпӑр. Пирӗн Гайдарӑн самый лайӑх произведенийӗсенчен пӗрне «Мальчишки-бальчиш» ҫинчен ҫырнӑ калавне илнӗ. Вӑл «Мальчишки-бальчиш» ӗнтӗ литературӑра ырӑ сӑнарсенчен пӗри пулса тӑрать. Ҫынсене йыхравлама пулӑшать ҫак библиотекӑна, ҫынсене кӗнекесем вулама чӗнет. Сӑрӑпа киҫчӗк ӑстисем вара ҫитес вӑхӑтра Михаил Шумилов тата Валентина Чаплина ячӗллӗ вулавӑшсене ҫӗнӗ сӑнӑ кӗртме тӗллев лартнӑ.